Mahte a laika daw kaba 17 kaji 9 e kaw nna kaji 10, 13 du hkra. Dai bum ntsa kaw na shanhte yu wa ma yang, shaloi shi a sape ni shi hpe, "Rai taw, Chyum laika sara ni tsun ai Elia shawng du nna ra ai, nga ai gaw hpa wa mi rai ta?" ngu san ma ai. Shi shanhte hpe kaja wa sha, Elia du sa na rai nna, yawng mayawng hpe byin ang ai hku shi sharai ya na ra ai. Rai timung, ngai nanhte hpe tsun made ai, Elia du boi sai rai tim, shanhte shi hpe n chye dat ma ai majaw, shanhte shi hpe kam ai hku di kau manu ai. Dai hte maren, Masha Kasha mung shanhte a lata hta nni nkri hkrum na ra ai, ngu nna htan ya mu ai. Shaloi shanhte gaw shi Yawhan Baptista hpe lakap nna tsun ai lam chye na la ma ai. Marai langai ngai anhte hpe kau da ai hpang, shi a ahkyak ai lam hpe anhte chye na ai lam law law nga ai kun? Shing n rai, manghkang byin nga ai masa hta du nga sai hpe hpang de chye na ai aten du hkra, myit malai lu na matu anhte a kraw kata na nsen hpe n madat ai kun? Yesu myit malai lu na matu shaga la ai lam gaw ndai aten du hkra matut manoi rai nga ai. Anhte a makau grup yin na masha ni hku nna mung, anhte a myit masin kraw lawang kaw nna mung, anhte hpe tsun shaga nga ai. Dai hpe n yu nna n hkan galaw ai, grau nna madat mara ai lam n nga ai. Hpa majaw nga yang, madat mara nna myit malai lu na matu gaw, anhte hkan sa ra ai tengman ai lam rai nga ai. Yesu a matu lam lajang ya ai Yawhan Baptista zawn, anhte mung dai ni na prat na Yawhan Baptista ni tai ra ga ai. Shing rai, anhte a grup yin na ni hpe mung, myit malai lu na matu sumnung shingdi ai hku tsun shaga ra ga ai. Ndai lam gaw, anhte Katolik nawku hpung masha ni a matu lit magam, call of duty, rai nga ai. Anhte a kashin kamun sakramentu a majaw, anhte gaw dai ni na Yawhan Baptista ni rai nga ai hpe malap kau ga. Dai majaw, myit malai lu na matu mung, galai shai wa lu na matu mung, saw shaga ra ai. Ndai shaga la ai lam awng dang lu na matu, anhte gaw ndai hpe sumnung shingdi ai, shagrit shanem ai hte matsan dum myit hte galaw ra ga ai. Yesu tsun ai hta, myihtoi Elia lahkawng lang bai du sa ai gaw, Yawhan Baptista rai nga ai lam dan dawng nga ai. Rai tim, dai aten na masha law malawng gaw, ndai mungkan a lam ni hta bungli kyin nga ma ai majaw, shanhte a prat hpe bai kram lajang na matu, Yawhan Baptista a ga hpe n chye na la ma ai. Karai Kasang a ga hpe madat na aten n lu tim, shanhte a akyu ara a matu aten gaw lu nga ma ai. Yawhan Baptista zawn hkawm sa yang, anhte hta sum mat na hpa mung n nga ai. Rai sa, dai gaw nampan sun kata hkawm sa ai zawn gaw n rai na re, chyam dinglik ai lam ni mung nga na re. Rai timung, Hkristu gaw anhte hte rau rai nga a yang gaw, anhte hpe kadai wa ninghkap lu na rai ta? Yesu a matu kadai mung anhte a hpang kaw atsin sha madi shadaw ya na n re.